Aksyon Radio Philippine Standard Time. Last Jest Uso. This time check is brought to you by AC. Patrol magasunod sa dili ginlamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Saliwat mayang gabi, kamusta naman mga palangga na buntag, Palamati, region-wide, mga palagad kita sa labilin 50 minutos. Karon nga adlaw, Biyernes, Friday night, Petsa 2. Biyernes na mga edisyon sa inyo sining nga pala tuntunan sinandang liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton sining nga news team aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sila padulong sa pinakaulihin labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blatter entry aton sining kapolisan Central, Southern kag Northern Negros. Aton sining matakadurungan oras sa kagabiyon ng aton sining patrol to Crosswind Patrol kay na panalagambiyong sa pilakabayan sa Metro Bacolod aton naman liwat nga bantayan kagimolsuhan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon sana naman nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mga responder back to back sa aton nga piloto was ko naman ariya lang kon mais importante way lang Marisha Aksyon Papang Nixon Tahong. Ato sa ringan news center sa mga update sa balita national, international. Builog nato na puwersa ni Aksyon ang Dipensor. Updama kita sa atong sining mga technical partner diri sa studio A Master Control sa technical side. Puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Backup diri sa atong IT expert Sir Elry Dotibios. Transmitter sa Control Tower Barangay Talog, Syudad Sang Bago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piniaran. Sa kinandan ang inyo sinalagad ang Korman Action Night Patrol Program. Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Update ninyo ako sa nabilin 48 minutos nga pagpangalagad sang inyo palatuntunan.
Isip-isip, pat ini naman ihada kag ihadlo ang numero sa kalendaryo. Si Maninay kag si Manino naga-preparar na. Pila na lang gani? 84 dias na lang ang nabilin. Pasko na. May nabilin pa kita nga 91 dias. Goodbye sa 2020. Welcome sa 2021. Ang inyo Christmas countdown. Diri sa inyo palatuntunan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ang ining kabayan sa ato sila kapagpakalagad giradulong sa inyo sa kaluman sa Santon Plus Herbal Capsule. Ang Santon Plus Herbal Capsule nagabulig ba ni pabakod sa aton sila nga immune system. Nagabulig para nga mangin maayo ang sirkulasyon sa aton sinidugo. May ara ka skin problems, gum disease, Balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. ini mga porsyon sa ato sila kapagpakalagad giradulong man sa kaluman. Naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Kag ini mga bayan sa ato sila kapagpakalagad giradulong man sa kaluman sa Evergreen. Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 10:18 na.
Ginatamyaw talang dira sang happy listening sa kay Toto Samuel Castillo Armita. Dira sa Valladolid, nagatutok na sa ato no. Si Toto Samuel Castillo Armita. Si Mr. and Mrs. Judith Calvis Pamposa and family. Ara naman, nagpaurok-urok na sa atong sininga palatuntunan. I-check ng report sa atong sininga Patrol 2. Crosswind Patrol. Observation report. Reaction John Diaz. Sa Friday night, Day 2, sang GCQ sa siyudad sang Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Action! Night Patrol! Field Report! Yari sa Action John Diaz sa Patrol 2. John, may gabi, please come in. Maayong gabi, Aksyonarik, maayong gabi tanan sa aton nga mga ka-aksyon. Napato ko na rin naman kami sa may gatos law ngayon. Dito sa may Plaza Publica, naka-half-staff, no? Ang Plaza Publica, Aksyonarik, especially yung flag drin. Daga event ang national, Bacolod City Government Center. Naka-half-mass man sa Japon kay balo nato nila nagtarigwan si Anay Governor Alfredo Marañon Jr. So muna Aksyonarik, siguro nagpakiguunong gidman ang lokal na pangulan ng surad sa Bacolod. Pero ikaw nagabi, kita naton na ongoing pa ang pagpanilo sa aton nga mga street cleaners dali sa may Bacolod nga area. May mga tagbot, di ba mga plastic mo ganyan sabad isdalan mong. Ano na? Pero ano Plastic namin na? aton panyempo, no? Ang karon nga gabi Aksyonarik, karami sa aton panyempo sa syudad. May bituon, no? May arang bituon, kita na nakita sa kalangitan. Okay. Bulan, tahom kay kasanag sa bulan. Ilog-ilog ang bulan, Aksyonarik ko. Wow. So, namin ginaton panyempo karon nga gabi daw. May amo na nagaling kay do kapaang bala. Oo. No? Mga grugin utang Gani. panahon na namin kita rin pa bulubugnaw-bugnaw, no? Pero kahit medyo mapang-pang ang panyempo, amo na nga iba ni pahangin-hangin gid, no? Diri ba sa may police station number 1, bas matingala to ni mga ka-aksyon, Oo. na may portion direction direct nga ginakayo. Ang bakapuan brado ongoing guro ilang renovation. Sa di ng renovation, las babakos dalom? Sa babaw gid. Okay. Kaya ang sa first part, or rather ang dribla sa first portion, dira sa ilang station, Oo. meron doon sa una nga ila ka-invest nila, invest or sa archives nila, kag ang sa women, do kag ang desk nila, do mo nang gina-construct sa buong Aksyonarik. Ah, okay. Gina-renovate lang guruado, kay ginpataasan nila ang atop, do ginpataasan nilang atop Aksyonarik. Okay. Para magtahom malaki kado ka pigado na dabing ilang sitwasyon mong so ilang guro gin patastasan nila para magmayamayo man ang itsura kag gapastado gidi kay balandra nga daan sa tubang sa plaza tapos medyo daan-daan na gid man no ang police station number 1 di man kay under police Major Jovel Sirel gina-renovate nila no gina-construct nila actually ang police station number 1 Aksyonarik. At may at least hindi na masyado mainit kaya ito daw nataas-taasan ng laptop action dyan. Okay, di ba katumdum nga di ba sa mga coverage na before kung mga Mascara Festival, bala kita, di ba kasaka, tidara, kung especially kung mag-abot si Duterte, data na tayo sa baba, pero tayo na nakapaang, kaya even hindi ka magtener na kung nag-ulog to, kaya init-init, tidara mong, Marlo na kan gin-airconan na nila ni Sir Sedel, pero lately medyo mapang-pangin ang panahon. May project sila, guro may budget, guro nga ginhatag sa ila. Congratulations Congratulations kay Major Sidel. Oo, kay renovation sila. Managtapos na ginman, why pa? Doon nagsugod pa lang guro ng ligat nga sinimana. Okay. Sige pa. Kaga ba siguro blas ginamatamat lang kay kung i-construct na nila bilog da kagubon tapos tingbon construct ang problema na nila pagitaan nila nga lugar blang kundi sila ma-temporary shelter. Kag din sila ma station 1. May man kay ginamatamat lang nila para sige-sige di apo ng ilang serbisyo dira sa may bakapuan. Kay especially nga tubang palingadaan sang Plaza Publica Aksyonarik no nga damong gijayasan nga mga cases kung kay isa damo dala nga pablater. So sa before kung Mascara Festival ni be pertiguro kadamo daguro sang mga nagareklamo damo daguro may nagapadangat ang blood report dulaan na wallet dulaan damo da karadula mong di man bala lang guro kisasang nga timigo ko pa bingno ang nasay na nga baduro puro di dula tanan mahal kay labata kay sila mismo ay nagkaradula no. Ay doon ang renovation sa Station 6 dyan tapos na?
ang ila da building sa likod dyan, ang structure ya, ara na, plastado na. Oo. Ang sulod na lang gizaguro ang direct wala ang offices sa sulod. Kay 2-story na, bi. Ila na yan ka mga office, kaya sang station 6. Pero most likely, ang ila da ng original nga station, at isa na sa Japon, dolusot ng bala, Oo. no? So, dra ang himuon nila. And pagkabalo ko do, dra ang opisina sa COP, dra ang Iyaka Women, Okay. dra ang Iyaka Invest. Do maximize nila bala ang dalong kagang babaw. Oo. And then ang isa dra do desk nila Japon, tapos dra ang prisuhan. Oo. Kaya kabalo ka, daan, naging man na day, ang backup 6 man. Okay. Medyo daan-daan, mawala ka na kisan tayo ni Police Captain Elber Bonilla. Oo. May ara silang nakaganar, no? Ano sila sang budget kag na-renovate na nila. O naka-reconstruct sila ya eh. Oo. Nadunduman ko nakasulod yung kami dra kag na istorya na namon po namon si Engineer Normandy, bara? Oo. Mga kabilang Engineer Normandy, dara na Santa Coleki, nagsulod na sa kagilantaw ya. Gambalya Bukanugo na, may pagnitani kung ginpa diretso na lang, oh. Do, gin-critic ni engineer, turo bala ang plano, bala dugang-dugangan, tani budget pa. Ay, kalay. Do, may mga plano, tani guro nga mas maayo, pag hindi mas matahong pag inang amo ng building, pero kay amo ng pinaka-initial plan, usually kung mga COA report, ano, kinala mo ginatumanon, kung anong ara sa plan, ginaksunerek eh. So, managuro nga as is, kag sunod na lang gid sila, kung ano ang plastada sa ilang proposal kan sang fund man mismo, no. So wala station number 1 under renovation. Ang station 2 yabi do plastado na gid man. Ang isulod na lang na dayang ginahikotar nila namin gid pagitan yan sulit may ara sa iluhan ang police station number 3 mo. Dami man. Katigado gito ya sulod-sulod Puro pinot gitong sitwasyon sa Station 3 yan, do kala budlay gito. Would like ito kay, like for example, may patrol ka nga Hilux niyo. Ayawan ka na yan, orang ilabi patrol car na be. Nga, mo na be nga mga lag ko nga salakyan, yawan ka na lusot, digtok sa rere, kay kabudlay. Oo. Even may mga private, no, be nga may mag-complain, mag-blatter, kisa man baka dahil, di na ka mag-blatter, kaya kabudlay to. Mag-blatter ko to doble, patakol pa-blatter ko, pati salakyan ko matagain to, disgrasya pa. Alang-alang ka to, hindi ka to kabalo, yawan ka to maneuver, be. Ang Station 4, dito ko namin nabilang sa pwesto nila, no? So Station 4, Station 5, Station 6, 7. Ang 7, taon, to sanggin na nagali na to si Police Lieutenant sa Florentino Balayan, pero do centralized aircon na to ang ilang opisina. Oo. Pero na to, taon na to, tapos may naangot na to nga do building, gila nga kinangot-angot ilang office, na para hindi na kinanan magwa, pag magulan, mabasa siya, may konektado na tanan, taon na tong Station 7. Ara si Engineer Arthur Normandy, hindi ka pa mati sa atong ilan tao sa Facebook Live tao. May gabi, sir. Oo, si Engineer Welcome, Arthur Normandy. Yes, may gabi, engineer. Oh, mana na ko magtulutaway ang COVID kay makapulo pangapit ni Engineer Arthur Normandy. Action dyan. Siya ito nga manson. Oo, siya mansion hindi kani ko sa tidri sa downtown eh ah. Ito pwede mo sa GNG, kaya may kape man ang GNG. Oo, sa GNG ara da mga pini Engineer Arthur ni Engineer Arthur Normandy ah. Gani, man da. So na, magtulutaway na, no? Kaya siya, guro nagpagkibong-kibong na sa ginasupot-supot, sa gidang iya nga mga sulupton. Pagway labo siya nati palayo masa sa COVID eh. Gani. Pero, sige, mangguro Japon ang iladra man nga mga prorekto kay giban pa, no? Gani. Kaya para way bugto, kay para kagway palang itanaan, ginaman sila eh, no? Ano? Ang Station 8, iplastado naman ako sunare, kay Police Captain Armelin Vargas, OC nga daan, pwerte ka id-id sa mga plastada na sa iya nga police station, no, maligwa-ligwa ng backup 8, kag daw ka namin, masang ilang strategic plan gid lang ang lugar, eti within sa sulod sabi sa community, tapos accessible lang, may shortcut magpagwa sila, magsulod, ano na, no? Gusto mo para sa ila. Ang Station 9, tara naman kilid ng dalan, dako man Station kagang Station 10, no? At pinaliran ni Captain Armelin Vargas tahong na to ang Station 10 ang sinerek, no? Subong kay Major Kulanag siguro for further renovation kung wala siguro COVID mo siguro tari sila mga proyekto mga police station depende na base para makalibot si Police Colonel Manuel Placido totalari naman sa Bacolod at hopefully may mga improvement at iban pa, no? Karon nga gabi accelerate bago lamang kami diri ari kami mismo sa may plaza may pila pa ka mga taxi nga nagalambihong karon nga gabi
Dili kayo nasa adjacent side namon, may nag-park pa na din nga mga taxi, pero before kita mag-start, iba na, nagbatsi na, no? Kasi kinala na nila maglibot, kaya kung dili sila mag-standby sa may plaza, doon na nag-ibig masyado, mga pasero, di sila kakwaon, so ginobra naglambihong sila, no? Naglibot na nagidman sila. May mga biyahe nga mga taxi, may kita bagulamang nakita namin, nagkabiyahe man nga mga di pasay nga jeepney, Bata Libertad nga ruta, siguro poson lang mga last trip nilang Surrec before sang sang curfew hours. Sino na Kaya tawa ko din kay Sino na si Papangol ka Jurjagi. Basi masalaan siya karon nga Buwak. nga buang blagag maagang ka station 2 aw. Sa season 1. Dumayos ang ulo exercise mo Oo. Doon nagpatokar ka doon mo na vlog yung ginapanom doon yung kriyo pero na nagasunod sa pa nung may pa na stepping sa ano kaya sa tiil. Sa ordo siya basta hindi lang siya magpag-sat on stout kaya mas masalaan sa blaw. Oo, total. Ari pag daan sa tabok, di ka daan sa San Sebastian, tamo, di ka tiner. Mabas ko rin, di sa napagdakpon, pa si membro na nila, di. Biray pang, sananana. Maayos ang kondisyon ni Papangkaroon nga gabi. Pulmon, nadaan siya mong kung si Maninay, Nini Campaniel pa. Ate Pulmon, tigala, pang. Kaya mo na inuguan na si Espiritu ni Papang. Inuguan na ang lain ulog. Siling ni Maninay, Nini Campaniel, siya yado, Pulmon subong. Pulmon gani? Tita, hindi kita papagwasi ito Felix, ha? Hindi mo bukas ito Felix, ha? Si Papang pa lang nga rin kagwa, pugday ka na si ito Felix, pag ikaw na makagwa, abot na doon kagwa matabo, ha? Mga kakson, may bike, mayo, namin ko na bike ko na muna yung oras, sinakiti curfew na eh. Yung mga babae nga nag-bike, siguro na yung gusto duty, bla. Pauling sila, pero bike lang ilang nga dala. Ay, tulog nagli si Maninay, Nini Campaniel, si Agurang Felix Campaniel nagabugtaw. Siya gabugtaw pa siya. May kita. Ara, ato guro ka, subong guro ka, shot na sa balay da. Tingala, siguro ka, siguro ka, ano ba nag-reflect siya ko galingon? Gari, gakwa na, ka-shot. Ga-shot. Para sikat. Ang galit sa Rick? Shot para sikat, Shot para sikat. Okay, para kasi buwas sila ng weekend. Paang, puwerte dan ka paanggit. Dali nang hinautot ang linya ni Action Jan. Balikan na siya Action Jan. Puwerte subog ka paang ton. Punami ang tiyempo kay damo bituon kag puwerte kasanag sa bulan kay ti konsumong Pulmon Action Jan. Yes, paang mo tamo ko nakainagwa ko dis patrol ba na? Nag-try kami diri sa Rotindog. Dali kay paang isang panahon niya. Tururo balas namon diyo. Init, no? Anyway, dugay-dugay. Mabalik naman kami sa sulod ng pato, malibot naman kami sa pinakamadala noon, diris palibot sa syudad. I-check naman din ang pinakaulis ng sitwasyon, especially sa pinaka mga areas. Dabla sa tubang sa regional hospital, ano naman, may ito kayo na, may mga tatlo, ito yan sa mga payag-payag, yung naging pang install sa Luxury ya. Mga trapal, bala, nga ginimo nila na balayan para may masilungan sila. Usually, mo naging pang obra kay iban, kay iban na hindi ka puli nga daan, no? Iban kinalan kita magtinay kinali patawag o kung pangitaon sila sa ila mga ginabantayan. So ang ginaobra sa kalabanan is ginamik sure nila nga lapit sila sa may gardya para kung may kinanglaron sila po sa nila matawga, no? So balikan na natin dason ng adlaw kung kamusta ang sitwasyon na madalas nila sa Corazon Luxin Monterrey Memorial Regional Hospital. Mga aksyon bantayan ang pinakamaksyon balita na tipon sa patro karon nga gabi, ha? Puro pabugnaw doon na do kapaang gidsang panahon mga kaagson. Tandaan na isa sa
paglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa batara sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ayos, salamat kid aksyon na John Diaz. There you have it. Observation report na aksyon dyan. Balikan tala siya karon sa kompleto nga detalye. Sa iya sila nga ma-report, police report nga nakuha sa pila ka ma-blatter entry diri sa kapulisan sa syudad sang Bacolod. Ang observation report na aksyon John Diaz ginadulong sa inyo sa karon sa Life Extension Clinic. Sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Kag ini mga porsyon kag report ni aksyon John Diaz ginadulong man sa inyo sa karon sa DTX Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. check tala mga report na gikan sa ato sa ring mga correspondent. Standby sa report na aksyon na Stephen Presquito. Una unta report live gikan sa Northern Negros. Ang ato sa ring akati sa PNP Correction natipon nga mga report ni aksyon Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Action Night Patrol Field Report. Yari sa aksyon Roger Gutib sa report aksyon Roger. Maing gabi, please come in. Yes, action na rin may kami action sa karon nga gabi sa naman pagdulong sa mga balita sining Biyernes. Ang action sining balita sinerek daw medyo balita artista ni. Kay ang tagreklamo dire mo si Carmina Villaruel. Wow, artista ha? Artista, balita artista. Artista ang pangalan ha? Oh, ang pangalan niya, si Carmina Villaruel, si Cartagena, 23 años, sa gina, nagpa-record ni Patoy siya si Ming Eloy, sa Castigos la, sa Eloy, Sus. residente sa St. Patrick, sa St. Patrick Village, dari sa may Barangay Tiglawigan na, ang personal mismo nga nag-record sa talaga polisa matapos nga inisya ang seyanisasyon na inkastigo mga lasing kontak na sa pasado lasing kontak na sa hapon sa ila kini mismo o diri sa isang area sa public cemetery. Ang report nga tayo sila nga pagpahayag nga gamitan siya sa isa castle pipe pa. Na ginanot tayo sila nga likod triog naghanot ang iya sining Iloy amo si Carmi Villaruel. Ang iya nga Iloy si Carmi Villaruel siya si Carmina.
91 di anyo sa edad, gini ang residente man sa mga lugar. Pero sa report nga ini nga natabo, kadugangan pa sa ang iya siniminoridad nga manghod. Sa di naka-angkor man sang injury matapos nga ginhanot mo si Eloy sa likod kaya sila nga likod na portion sa sila nga ulo. Wow. So, pagod siya na pangayo siya sa police assistant kaya ginayo naman nga responderan nanday Police Staff Sergeant Ojego kat Police Corporal Luigi Olvido sa kakatuan ang mga area. Pagod man sini kasi gindakop ini si Carmi Villarreal na Iloy ka ginisya ang karon na custody sa bayan sa Women and Children Protection Test sa siyudad sa Cadiz sa Cadiz City Penitentiary bangot sini nga accusation sa iya sini nga mga kabataan. So gipatigayon ang pagpa-kurasyon, pagpa-check up sa sini mga kabataan sa Lastro sa lawas nila bagot sa ginakatig nga kapintas sa Iloy Action Ereka. Sus. Sa balita niya, update natin sa COVID-19 sa Cadiz. Natugangan subungan daw as of subunggit nga hapon, nagwa ang swab test result sa isa ka pillar sa isa ka pawn shop kaya ginang remittance lang padalan man kwarta. Oo. Hindi siya 24 anyos nga lalaki nga residente sa Barangay Cadisbiho nga nagatrabaho siya sa isa ka pawn shop and remittance company nga mayara brand sa Maraplas Cadiz so kita magpabok kailan ni. Okay. Pero sa September 27 ang last niya ka-duty sa Maraplas branch nakaangkon siya, sukod na kabatyag siya sa sakit siya tutulan, medyo gatol. And then extra medication ini siya sa pag-inom sa Bactidol nga Gargol bla. And then pagkatapos ini nadula ang iya sini nga panabor, hindi siya ka panimaho ka sa panabor. Uy. Kita na ini siya sa Central Park, pagod nga sa Central Park Place, pagod nga may patigayan ang pag-quarantine sa iya. September 30, swab ini siya kahapon kung karoon na ginadla October 2, nag-abot ang result, ini siya ang nag-positive. Uy. So, gin-transfer ni siya sa transfer sa EB Magaluna sa Provincial Healing Center. So, sa total accident residence sa Cadiz sa karon, mayara nga nagbalik sa 16 nga ring active. Nag-tintok 41 ng kabilugan nga nangin infected sa COVID-19. Nagbalik sa 16, 15 na ring active. So, ito may kiuno ang mga nakarecover. May isa kami ang patay ito ang asubulang na kastiguhan nga ginswab test. Pagkatapos nag-positive. So, amo na ang amon dari karon nga score sa 141, only 16 ang active na lang. Amo na ginapasalamatan ni Dr. Maria Victoria Ibanez bukod sa tawag cooperation man sa mga pupuluyo. At least wala nagdugangan, Action Roger. Oo, isa lang na dugang subong. Ay, isa lang. Pasalamatan na kasi isa lang. Oo, isa lang daw nagpaglalay sa itong naliligan nga may tag 17. Nan. O may tag 12, may tag 6. Nanan. O, subong isa lang ang nagdugang sa ang active 16 na lang out of 141. So, kamay nga porsyento kung sa unang sinere kamay pa na maging tayo yun lamang ini. Kabay pa. So, hakmas ang among diri sinere nga mga flag sa mga talatapan sa City Hall Building 2 kag City Hall Building 1. Okay. Ang amo doon sa New City Hall Building, tungod man sa pagkaliwan sa aton sini nga former governor sa probinsya sa Negros Occidental. Ganit igabuilo ang mga kadisnon sa kalisod sa pamilya Maranyon subong. At pag-inaksyonerek kay bala pa si Maranyon di ka tumanigari may ara sa gudi kasi magumban sa mga
ang sa sunod sa sagay maring reserve day ko na siya may Oo. after Republika rin kasi nagduso din tini. Gani. Oo, kasama mo katama rin pasalamat sa Facebook na ning kasi nag-graduate sila magumban sa scholarship program. Mm. Kada po pa kinarek nga mga nalantaw na to kasi mga nagpasalamat pagod man sa ginhimo na sa performance man sa gobernador Oo. sa probinsya sa Siyasan to ang naging governor sa itong silinga probinsya. So, mas force, hindi lang na kapatid, ang amon din nga retired nga judge man nga ang amay sa amon din nga sa board member sa Segundo Distrito, Oo. kada may man sa commissioner nga si Judge Sixto Guansol, mo man na, no? Sariwan man. So, edad 95, 85 years ago, so mga prominent mga tao mo din sa Norte Negros, Oo. sa kagaya kasi kilalagin action na Kasi reklamo. bagay ti dako man ang nabulig man ni Governor Maranyon sa mga kadisnon man mo. O, natural. Sa mga project man, no? Kapag ako naman natin si Mayor sa Bading Iskante, hando yan mo. Hmm. O, kag ko na, board member man natin ako na nag-mayor, tapos nandis way, kinapabayaan natin. Oo. Iya ginatatap din mga taga-salis way nga hindi ginasimadulat nila Tiagon sa mga kadisnon action direct. Gani. Man ti at So, least, para may si, ang mga eskalante, si Mayor Blas, hindi man naman naglayo kay Governor eh. At hindi, kasi mo na ganisling ko, ihando mo ninoy, kalisa pa, ang tawag na alyansa bla, Hmm. ang pagkinopdanay, hindi lang Ano? sila nga sa politika, kundi nga ang rotate kit katama ang relasyon na. Yes, so Amo na, hindi lang nga sila nga sa politika, nga sila nga ba nga nasyon ba, hindi na sila pagdanan, hindi. Nga daw, kung sa pamilya sa politika, yung maranyon kang iskalante daw, panay daw, hindi daw part mga. oo. Mga blast, tamang sa forever, o kung ano ang madangatan man, di mo na. Iti, Mag-nunungay, isa sa ka-partido man na ni Mayor Escalante, di ba? Correct, isa na sila kapatido. In fact, si Mayor Martin Escalante mo ang binbutang na sa una, chairman sa Kwan. Daw ng chairman sa una mo, sa una, na to, siya ang basta daw taas posisyon niya na, no? Hmm. Sa Negros Alliance na. So, ako na, Captain Eric, ang ato si Bato ng report, kaya ang pinas sa mga police report at least matulutaw, hay matulutaw sa Captain Eric, sa Pinipangin Matilion, nag-automatic sa gapon si Kapagadi Diaz, kaya si Mr. Jonathan Diaz, mayong gabi, Always na yan. natutunan na kinaibasan ko, Hmm. ako na kinatimbon sa ng talanda. Bang naging nag-GCQ na da. Tapos sila, ma-atake na take. Doon nag-dreaming ka, ho? Okay. Timbon na na. Oo, tingog-tingog. Sabaga, dali naman lang nga na Disimbre, ho, ah. Talagang dawan sa blana. Oo, Ang MSA ko na day basag ko, ya. yan, no. Na-stuck siya lang na sa inganda. Kagsubong man at abiyata na amigo William Fria, si Parangel Mangina, Gonzaga, kagsubong man sa amigo na may magubatan. Isa may pagkalimtan, isa na kaya kung siya, kaya basul-basul niya kung resource ko, kaya kung huwag isang tamyaw. Liko, tamyaw sa kanway, kaya total, hasta na malapis ang tamyaw din, kaya lapis na malang. Oo. Ngayon, siya, pamati pa si Noy Manggubat sa ito na, ho. Ay, tiga mo mati na yan. Good. Ano na yung mayo? Ay, ang taxi ng gubang radyo ulis na. Di kali na masaylo sa iban, guba mo. Action radyo gilang na. After radyo lagi ng yaya kasi ano mo nakaro kayo ng guba, pasisyal ng ibanda. Amo ni Snunoy, eh. Oo, gani. Sige na, sabi na si Nondolfo Manigos na sa may Villamonte. Naga-pumati sa Toraksonere. Kaga subong man ang tunda nga kilala nga amigo tagid lang nga Si Judge Blanca mati sa atin, di ba? si Judge Maito pumati na. Si Fiscal Maito kasi Ma'am Linian Maito. Atong kilala lang nga si Pobre sa Sagay bla. Si Albert C.
Ano, si Police Major Albert. Major Albert C. O, pero may nakamati. Major! Oh. Ay, Sabagay, ang kadis kay Sagay, lapit mo na nada mo. Oo. Kapag ako, Oo, kita mo na, utod ka, kay lapit ka na. Ang isa to ka pamuyong to, ginakuan mo pa, ginamono mo pa si Police Major Albert C. ang hepe sang Sagay Police Station. Oh, Action Roger. oo. Oh. Major! Wala Oo. pala na. Oh, ba na siya? Abot ka na ni Rocket. Abot ka na ni Rocket. Galing. Sige. Okay. Gapapatay ginabi, Amo na ito madulungan rin po ng aksyonerik, balita yung mga informasyon, gikan direksyon at sa Candis, Norte, sa probinsya sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon, reaksyon, Robert Gotem, report. Sa makulot, radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kay Action Roger Gotem live report sa masyudad sang Cadiz. Ang balita ng Action Roger Gotem, ginadurong man sa Kalabansang. Kay Inday Yani Kirao, Inday Marnida may gabi. Sa kay Dax Sombito and family, sa kay Iboni Butcher dira sa Germany, sa kay Madam Pretty kag kay Toto John Mahilom nagapaurok-urok gid as always sa Action Night Patrol program. Ayos, salin sa report ni Aksyon Roger Gutib. Sa Cadiz, ang San Carlos City, may balos mga report sa Aksyon Stephen Presquito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports! Yari sa Aksyon Stephen Presquito sa report. Aksyon Stephen, may gabi, please come in. Yes, Action Eric, sa itong balita, rin sa Ciudad San Carlos, isa ka massive nga ining rapid testing sa COVID-19 naton sa tanan nga mga market vendors diri sa Ciudad San Carlos City Public Market. Kag pinaagi man sa pagtungunan ni Ma'am Laila Mansueto ang officer in charge sa San Carlos City Public Market nga sunod pa sa iya isa ina ka mandato sa aton nga Incident Management Team o kung IMT diri sa San Carlos sa pagpanguna man ni Dr. Alma Wilmer Yap bilang Incident Commander sa COVID-19 nga sabihin na kinahanglan gid nga ang tanang nga mga market vendors magpaidalom gid sa rapid test para mahibal-an gid no kung may ara bala nga nga may positibo man o wala sa COVID-19. So gani nga kapin sa 1,500 more or less ang among ginapaydalo mapang hindi man madala sa isa lang amang kainikadlaw, posible until tomorrow and the following day pagkag matapos ang mga rapid testing. Pang may mga market vendors kada generic nga nag-angal sini nga pagmandato sa aton local government ilabi na si Mayor ni Gustilo sa sining pagparapid test sa mga market vendors kay ara nga mga okay, may ara ang mga nahadlok na negatibo ang ilang pang una sa sining pagkuha sa rapid test kay kon kulbaan sila nga hinali magpositibo sila masirado ang ilang pangabuhian no. So apang gin-encourage gid ni Ma'am Laila Mansueto nga ang mga vendors magkinahanglan gid no nga magpa-rapid test para gid na sa safety sang tanan para sa even sa mga nagakadto sa merkado publiko na nagapangumpra sa mismo nga merkado publiko. So gani kagina nag-umpisa ini sang aga so nagpadayon ini until tomorrow. So amo na Action Eric nga wala pa kita nagakuha sa information no kay kung may ara gid no nga managpositibo o wala sa sining pag massive test karong adlaw
sa merkado publiko sa siyudad sa San Carlos. And dugo pa nato na generic nga so far, stricto nagkaroon ng pag-implementar siyang EO ni Mayor nga Executive Order 211 parte sa mga minors 12 years below nga wala gid sa may maglagaw-lagaw sa mga siyudad sa bilog na siyudad diri sa bilog nga San Carlos, labi na mga kabataan, no. So gani nga ang mga barangay tanod sa kagabihon nagalibot ka din sa ilang mga jurisdiction sa pagtanaw kung may ara ba nga mga kabataan nga even sa oras sa gagabihon nga sa mga kadalanan o kung sa ilagwa sa ila panimalay kag amoy na nga ang isa karon nga istrikto nga pag-implementar sang bawal no sang curfew for minors 12 years old below diri sa siyudad sa San Carlos. Gani nag-report lang diri sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon, ini si aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ayos, salamat gid aksyon Stephen Presquito. Live report nila sa may siyudad sang San Carlos. Ang balita naman ni aksyon Stephen Presquito, giraduro sa Pablito Benedicto, nagatamyaw lang kay Engineer Arthur Normandy. Mayo lang nga pagpauro ko. Magabalik ang news nga palatutunan when we come back. Balik ang report ni Aksyon Jan Diaz. Katapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita ang dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon patayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo patayon Aksyon Radio salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampingan patayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Ay, bato! Balikan na si Aksyon. Diyan diya sa Patrol 2, sa final report niya sa mga pulis. Report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon dyan sa Balikan Report. Please come back. Minadok Eric ang bahin sa Association of Concerned Teachers sa Kunak Negros Occidentala. Hindi pa 100% nga preparado ang taran nga mga manuldo sa pampubliko nga balutuan. Pagbukas ang klase sa maabot ng Lunes, Oktubre 5, kadungan selebrasyon sa World Teachers Day. Dinari kay Dr. Gilberto Bingdahaus sa Negros Occidentala. Nagabaray ng preparasyon sa mga manunodlo sa pampubliko nga balutuan. Pinasa pagprepara sa mga module kagang naglain-lain nga mga learning modalities lamang ma-deliver kaga makasugod na ang klase sa Oktubre 5. Pasapyak sa niya minado dari si Dahaw nga madamo sa mga manunodlo ang ginagakurbaan na aksyon na kilabi na sa risko na sila happy ang ma-expose sa mga COVID-19 positive patients o kung manginalagyan transmission ng COVID-19 o kung saan kagaw mismo aksyon na reka. Kung dindirigatan kay Dahaw, karon meron na 3 ka mga manunodlo nga publiko nga balutuan sa syudad sa Bacolod na napatay bangod sa COVID-19. Una din nga mga una lang mga pingulan sang nagsugod ang pandemya, isa may pungsod Pilipinas, isa ka public school teacher nga babae nga nagtariwan. Kadwa din nga nagtariwan sa tumbulan sang Hulyo
nga tuyo kung tani nga magsugod ang klase sa tong Setyembre, Agosto aksyon ereka. Pinagkauli idwa ka semana ang nakarigad, nagtaliwan man ang isa ka nunudlo ang iyam naman dahil ginareklamo kuno to pamatsag kay tamaan sa kakapoy sa verification sa ilang learning instructional system o kon information system o kon LIS ang Department of Education Action pero sa pinagsinida ordinidahaw parayon sila nga magapreparar lamang matag nila ang pagtununan sa mga estudyante. Yari si Dr. Gualberto Dahaw ng Negros Occidental. Yes, okay. Ang isa to, ang pinakauli isa to kwan naton na sa Pulaw guro tapos nag-weekend guro ang iyang kaya mo tong ina-complain niya mo nga nagapulaw siya para sa inang LIS na bala nato ng learning information system na bala gina-validate na sa computer ginapulawan kung gabi medyo mo nang gina-complain niya sa mga pod niya sa antes na tula nga nagkuan siya nagapulaw siya para sa LIS medyo nanghina guro ang iyang resistensya kaya mo na ang gintaglungan sa to so kasubugin nato ng tabog ay na nagabuilog kita sa kalisod sang pamilya matulaan na bisang miyembro sang the family subok mi sina so sana siya sa mga dumdumon sa adlaw sa World Teachers Day may mga kita may mga hero kita nga mga manunudlo nga naghatag sa ila kabuhi para sa ilang trabaho bilang manunudlo. Pero sir, COVID positive to siya sir or hindi? Yes, confirmed nga mga amo na sila. Ang ginambal ko nga tatlo confirmed na iya nga COVID positive sila. Ang isa una-una gito may isa gid ang una-una sa pagkuan dito March or April. Oo. Tapos ang isa naman nang manog-opening kita pala July to. So lately isa ni nga September lang. Duha ka lalaki sa kababae. Oo. Mo na nga ton pinanugunan kita sa ilang dumdum kita nato ng ilang contribution na. Siyempre, amo gid na ang kabuhit. Kung isa wala man tagani nagasakripisyo pero nagakapatay man. Ay nangilaya may sakripisyo gid pero naghalad sila sa ilang kabuhi para sa ilang profesyon ng mga manunodlo. Tiya mo na tani ang aton nga kwan mo na tani ang dapat nga sa adlaw sa October 5 na World Teachers Day. Bisan pasalamat lang sa mga teachers niyo sa mga teachers para sang nagapalamati subong pasalamatin niyo ang mga teachers na you can offer text saying thank you ma'am or sir or in whatever form nga makapasalamat kita sa mga teachers na. Nagkamatian si Dr. Gualberto Dahaw, ang Secretary General ng Association Concerned Teachers sa Negros Occidental. Balita sa patrolang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Nay ka. Salamat dyan sa imo sa report live sa Patrol 2 sa Cruisewin Patrol. May gabi dira kay Jid Ilomba. Sa mga Ilomba family dira sa Banwasang Pontevedra, happy listening. Ang panamyahan na kay Migo ta Jid Ilomba. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sinimanong na Action Light Patrol program kita magatakop temporaryo. Kita magabalik buwas Sabado night. Last 9:30 tob-tob alas 11. Basta Friday night, isa na kita ka oras 10 to 11. Ato sa ring mapatrol unit reporters in action nga nagpangalagad karong gabi. Action Roger Gutib. Action Stephen Presquito. Of course, Action John Diaz. Action Papang Nixon Tao, mga taga-piloto sa Patrol 2, Crosswind Patrol. News Center Action on Defensor. Technical Partner Studio, a broadcast engineer. Nelmar Madera, back up diri kay Security Guard. Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Company with IT expert, Sir El Ray Dutibias. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Ciudad Santiago, si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan, back to back kay Security Guard Rene Cordoba.
Sa ngalan sa mga station manager, Action Nona Magbanwa, Production Chief, News Director, Action Rex Cantong, ang inyong ang Kurman Action Night Patrol Program, Lunes, Tuptub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios, amigos, hasta la vista, ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action, Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,